Для вручения удостоверения к медалям за оборону Сталинграда и за оборону Кавказа красноармейца Шакулова Гида Иналовича приглашается внучка Фатима Георгиевна Машиклова, город Терек. Для вручения удостоверения к медалям за оборону Сталинграда и за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов рядового Издекова Абузеда Якубовича приглашается внук Аслан Лолович Издеков, город Нальчик. Для вручения удостоверения к орденам Красного Знамени и Отечественной войны первой степени майора Маржохова Лёлика Сботовича приглашается племянница Мадина Аслановна Маржохова, город Нальчик. Сэ си лъэпкъым щыщу Мэржэхъуэ цӏыху пщыкӏуий дэкӏа зауэм. Цӏыху пщыкӏуий дэкӏам цӏыхуитху къэкӏуэжауэра. Лолэ мыгъуэр школыр къиуха иужькӏэ Новочеркасский гидрометеорологический институтым щӏэтӏысхьа. Абы щӏэтӏысхьэщ абыми минрэ щибгъурэ плӏыщӏ гъэм. Ар къиухар. Къиуха иужькӏэ распределение жари совет зэманым щыгъуэ щыӏэу щытащ. Абы щыгъуэ Таджикистаным кӏуауэ щытащ. Таджикистаным кӏуэщ абыми, абы Средний Азием ГЭС-хэр ящӏын щӏадза къудейуэ, мыр инженеру кӏуэщ абыми, оросительный системэм елэжьар мыр Таджикистаным я дей. Зауэр къэхъуейщ, Лолэ мыгъуэр коммунист, икӏи высшее образование иӏэти, школа ягъэкӏуар, командирского состава жери. Абы мазих щеджэри, звание къратри, занщӏэу Зауэм ӏуашауэ щытащ ар Белоруссием яшэри. Абы ӏувыр зауэми, мис абы и лӏыгъэр зы къэмынэу къыщигъэлъэгъуар. Тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ нэхъыбэ мызэуауэ уӏэгъэ хъужь абыми, уӏэгъэ хъуа иужькӏэ Лолэ мыгъуэр, ну, госпиталым къыщӏэкӏыжщ абыми, госпиталым къыщӏэкӏыжа иужькӏэ и командирыр рекомендовать ищӏщ абыми, командир батальон ягъэуващ ар. Сэбэп зэрыхуэхъун и цӏыхум, зэрыхимыгъэкӏуэдын ӏуэху зэрихуар. Абы и батальоным командир полкам зэрижиӏэжымкӏэ, мис а и наградной листхэм зэритымкӏэ, нэхъ мащӏэ дыдэу цӏыху зыхэкӏуэдар аращ, жи. Езы тхьэмыщкӏэр псэууэ орден Александра Невского къратащ абы. Ар нэхъ орден лъапӏэ дыдэхэм ящыщщ. Абы иужькӏэ орден Красной Звезды кърата. Медаль куэд иӏэщ Лолэ мыгъуэ, ауэ нэхъ лъапӏэу хэдгъэщыр орденра иджыстуи-щэ. Белоруссием освобождать ящӏа иужькӏэ Польшэм ихьащ ар. Нэмыцэр ӏейуэ гуащӏэу къахэуэт, я щхьэ кърамыгъэӏэт жыхуаӏэм хуэдэуи. Лолэ мыгъуэм Нэпцӏу зы мыст зэригъэпэщ, зы бригадэ цӏыкӏу зэригъэпэщ абыми, разведкэ игъэкӏуэн хуэдэуи, Лолэ мыгъуэм мис абдежым де уӏэгъэ хьэлъэ щыхъуа. Махуэ зытӏущ нэхъыбэ псэужаӏым, дунейм ехыжа ди жагъуэ зэрыхъункӏэ. Польшэм щӏалъхьэжащ, и координатхэри диӏэщ, ауэ Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ плӏы гъэм сыщыӏащ сэ. И хъыбар сщӏэт, къызжаӏауи, а местэм сыкӏуащ сэ. Апхуэдэу мыр кхъэщ е мыбдеж щӏалъхьащ жыпӏэу жыпӏэн апхуэдэу щыткъым, ауэ езым щыпсэухэм мис мыбдеж Совет солдатхэр щӏалъхьар жари-щэ, къызжаӏауэ щытащ. Абдеж сыбгъэдэ хьэдыуэ сщӏыри сыкъыӏукӏыжауэ щытащ. Для вручения удостоверения к медалям за оборону Сталинграда и за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов рядового Кунашева Хабаса Тимбулатовича приглашается сын Арсен Хабасович Кунашев, город Баксан. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда младшего сержанта Кадзокова Мисоста Матгириевича приглашается сын Заур Мисостович Кадзоков, сельское поселение Заюково. Для вручения удостоверения Ордену Славы Третьей степени, медалям за боевые заслуги и за оборону Кавказа сержанта Гигиева Хасанби Гуновича приглашается племянник Ибрагим Саламович Гигиев, сельское поселение Сарматово. Джыджей Хьэсэнбий зауэм зэрыхэтам щыхьэт техъуэ тхылъымпӏэхэм Хьэсэнущ зэритыр. И унэцӏэми щыуагъэ кӏуащ. Апхуэдэ щыуагъэхэм хуабжьу ягъэжакъуэ Хэку зауэшхуэм хэтахэм я хъыбар къэзылъыхъужхэр, уеблэм къигъэувыӏэпэ щыӏэу. Щӏалэт, щӏалэ дыдэт Хьэсэнбий, ауэ дыгъужьыгу зыкӏуэцӏылъ зыхужаӏэхэм хуэдэти, лӏыгъэ зэрихьахэм пэкӏуэу дамыгъэу къратам щхьэусыгъуэ хуэхъуауэ ятхыжахэм къызэрыхэщымкӏэ, шынэ ищӏэкъым, ипэ иту макӏуэ гъуэгур яхузэӏуихыу. Мэзым зыхэзыгъэшэпхъуэну иужь ихьа венгр сэлэт гупым гу ялъетэри, и пулемётымкӏэ цӏыху пщыкӏубл щӏегъэщэщ, адрейхэр щӏэпхъуэжащ. Дамыгъэу къыхуагъэфэщам щыщу зыри илъагъужакъым Хьэсэнбий. Тӏуащӏэу къыхуагъэфэщэгъа ещанэ нагъыщэр зытелъ Орден Славы жыхуаӏэм языхэзыр и адэм къыхурагъэхьыжыгъат. Адрейхэр иджыщ къыщыкӏуэжар. Сэ зэрысщӏэжымкӏэ, илъэс пщыкӏуий щрикъум зауэм ираджэ къулыкъу игъэзэщӏэнуи, 41-м сентябрым и пщыкӏутхум даша. Кавказ оборонэм хэта, абы теухуауэ медаль кърата за оборону Кавказа, адэкӏэ екӏуэкӏыурэ Украинэм щызэуа, абы лӏыхъугъэ зэрихьа сытхэмкӏэ за отвагу абы къыщрата, адэкӏэ къекӏуэкӏыурэ Чехословакием щызауэ отделением я ӏэтащхьэу щытауэра, и гъусэхэр иришажьэ япэ итуи, я нэмыцэм езыми пулемет иӏыгъа, нэмыцэм я пулеметнэ расчетыр зэтрикъутэри, окопэ здежьар абы и сэбэпкӏэ къаубыда. Абы теухуауэ орден Славы третьей степени къыхуагъэфащэри кърата. Адэкӏэ екӏуэкӏыурэ Венгрием щызэуа. Венгрием де абы аргуэру атакэ цӏыхухэр иришажьэ нэмыцэ я хъумапӏэ здэсытхэр зэтракъутэри, абы теухуауэ орден Славы етӏуанэу къыхуагъэфащэри кърата. Ауэ етӏуанэ къратыну нэмысу езыр тхьэмахуэ дэкӏри орденыр къыхуагъэфэща нэужь хэкӏуэда поселок Янок жери Венгрием щыӏэ щхьэхуэу и кхъэ сыныр ягъэувауэ щыту си адэшхуэм къыжраӏат, ауэ кӏуэфакъым, ныбжь иӏэти. Жагъуэ зэрыхъунщи, щӏэблэ къыщӏэнакъым, лъэпкъыр дыкуэдкъым, ди унагъуэм икӏыу цӏыхуищ дэкӏати, зы лӏыра къэзыгъэзэжар, мор хэкӏуэда, и къуэш нэхъыжь Сэний жари, ар хъыбарыншэу кӏуэда. Зы щӏалэр къэкӏуэжри, я пщӏэ къазэуам и хьэтыркӏэ я хъыбар тщӏэуэ сыту йокӏуэкӏ. Дигу ихукъым. Итӏани зы жысӏэну сыхуей, абы къазэуа махуэ мис илъэс къэсыхукӏэ майм и ебгъуанэ дгъэлъапӏэр щӏэтхъуэжын Алыхьым димыгъэлъагъукӏэ, абы къытхуахьа текӏуэныгъэр. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда красноармейца Хашева Али Матовича приглашается внук Аслан Хажбеевич Хашев, сельское поселение Заюково. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда красноармейца Хашева Хажисмель Мацитовича приглашается внук Хасан Хазанбиевич Хашев, сельское поселение Заюково. Для вручения удостоверения к медали «За оборону Сталинграда» гвардии майора Ахохова Асланбий Наховича приглашается дочь Елена Асланбиевна Ахохова, город Нальчик. Ахъуэхъу Нахъуэ и къуэ Аслъэнбий фӏы дыдэу ящӏыжынущ ныбжь зиӏэхэм. ВКПБ-м епхауэ къулыкъуфӏ дыдэ зыӏыгъ лӏыр щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэ дашам кӏэлъагъэкӏуащ минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ езанэ гъэм щӏымахуэпэм и епщыкӏущанэ махуэм. И нэгу щӏэкӏа псор апхуэдэ гъуэтыгъуэ зэрихуэу итхыжу къызэрекӏуэкӏа къудеймкӏэ хуабжьу и сэбэп къыдэкӏащ Аслъэнбий. Къэбэрдей-Балъкъэрым щаугъуея щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэм къикӏуа гъуэгуанэм и гугъуагъым ущегъэгъуазэри. Щӏалэхэр жэщитӏ-махуитӏым щӏигъукӏэ шхахэкъым. Шхыныр гъунэжу щыӏэ щхьэкӏэ къыӏуашапӏэ иратым. Ауэдизу псэзэпылъхьэпӏэ пэтрэ окопэхэм йожае, жэщищ-махуищ хъуауэ я напӏэ зытралъхьаӏыми, етхыж Аслъэнбий. Уӏэгъэ нэужьым зауэ ӏэнатӏэм ӏуувэжащ Ахъуэхъур. Ауэ иджы минэ щӏэзылъхьэ батальоным я пашэу. Минэкӏэ къагъэтӏылъыхьа губгъуэм илъадэхэри пулеметышэр къателъалъэу ди танкхэм я гъуэгур ягъэкъэбзащ. Абы папщӏэ Вагъуэ Плъыжь орденыр къыхуагъэфащэр. Мамхэгъ Билъостэнрэ Ахъуэхъу Аслъэнбийрэ полк зырызым хэтами, а зы лъэхъэнэм зэщӏыгъуу Чехословакием нэс кӏуэцӏрыкӏхэри, Брно къалэм щӏэзэуахэм хэтахэщ, адэкӏэ Монголием, Маньчжурием и пшахъуэщӏхэм пхыкӏащ. Ахъуэхъум и унафэ щӏыкӏэм, цӏыху къагъэдэӏуэкӏэм щытхъушхуэ пылъу тотхыхь аргуэру етӏуанэ Вагъуэ Плъыжьыр етыпхъэу къэзылъыта и унафэщӏхэр. Японым езэуахэми яхэтащ. Зауэм и кӏыхьагъкӏэ щапхъэгъэлъагъуэу пхыкӏащ. Къэрал дамыгъэу къихьари пщӏы бжыгъэщ. Къыхуагъэфэщэгъа и лъэпкъри Аслъэнбий езым къыӏэрыхьэжат, иджы къыдахыжа медалыр хэгъэкӏауэ. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда рядового Накацева Германа Таловича приглашается сын Валентин Германович Накацев. Село Хамидия. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда рядового Тлекушаева Хусена Джалиматовича приглашается сын Ахмед Хусенович Тлекушаев. Для вручения удостоверения к медали за оборону Киева красноармейца Нагоева Маниша Биталовича приглашается сын Муаед Манишевич Нагоев, сельское поселение Нартан. Для вручения удостоверения к медали за оборону Советского Заполярья красноармейца Нагоева Гали Биталовича приглашается племянник Мачраил Муаедович Нагоев, сельское поселение Нартан. Алий госпиталым сыщӏэлъщ, жери письмо къытхуэкӏуауэ диӏа, кӏуэда жиӏэжым. Ар зы ар си адэм и къуэшт. Мамышэр сэ си адэра гъуэг мыгъуси, ӏэплӏэ къысхуищӏу, ба къысхуищӏу, мафӏэгум сигъэтӏысхьа си адэр. Гъащӏэ иӏэтэкъыми къэкӏуэжакъым. Зауэм дэкӏа иужькӏэ мис мыпхуэдэ местым дыщыӏэщ, мыпхуэдэм дыщыӏэщ жиӏэурэ къэкӏуа письмор, зыгуэр къэхъущ абыжми письмор тфӏэкӏуэда. Дэ дыкъеджэтэкъыми ди гъунэгъу фыз ар къедгъаджэти. Алыхьым къихъумэ жытӏэт, дэ тхузэфӏэкӏыр арати. Алыхьым здэкӏуам щигъэтынш. Колхозым дыкӏуэм къыдатӏам тшхыу дыпсэуащ, гугъу дехьащ, дытхъакъым. Колхозым ягу пыкӏӏам къыдату. Си анэр ныбжькӏэ къапщтэм жьы мыхъуа мыгъуэт, сэ сыкъилъхуауэрат первэу. Си къуэш нэхъыщӏэ сиӏащ, ари уз гуэр къеузщ аби дунейм ехыжащ, Жумэхьид жари. Арат зэрыхъур. Илъэс зыбжанэ хъуауэ сылъыхъуэт сэ си адэшхуэм, си адэшхуэм и къуэшым. Зауэм хэкӏуэдауэ тхылъымпӏэ зыри щыӏакъым, кӏуэдауэ фӏэкӏа. Мо дауэдэу сымылъыхъуами, зы зы лъэхъэнэ нэст абыжми къэувыӏэт. Адэкӏэ ну, сыкӏуэфтэкъым, зыри згъуэттэкъым. И зы махуэ гуэр. Унэм сыкъэкӏуэжауэ ди адэм жеӏэ, Си ныбжьэгъум хуэдэу телефон номер къызитащи, звонить хуэщӏ, уи адэшхуэм теухуауэ хъыбар щыӏэщ, жери. И апхуэдэу Нэхущ Ахьмэдыр къэсцӏыхуа. Ар уже илъэситӏым щӏигъуа абы лъандэрэ. Арати, сыкӏуэ, ну, дызэпсалъэщ абыжми, хъунумэ, сыныӏухьэн жысӏати, къыӏухьэ, жери. Сыӏухьэри, сэри зыхуэсхьэса кӏэлъымпӏэ сыта, сгъуэта сыта, ар къыздэсщтэщ абыми сыкӏуа. Сыкӏуам, сэ зыхуэсхьэсам нэхърэ нэхъыбэ Ахьмэдым иӏыгът. Арати, ну, дыздэуэршэру, дыщысурэ, дызэпсалъэурэ, иджы си адэшхуэм и къуэшрат япэу къыкъуэкӏар. И наградэри, щыхэкӏуэдари сытри абы къызжиӏа Ахьмэдым. Арат. Ауэдэу щыщытым, абдей мурад тщӏыщ абыжми, сэри селъэӏури, Ахьмэдым хъунумэ, ди адэшхуэм теухуауэ зыгуэр къытхуэщӏэну жиӏати, уэ пӏыгъыр къысхуэгъанэ жери, сэ сӏыгъ кӏэлъымпӏэхэр хуэзгъэна. Арати, езыри лъыхъуэм, сэри зыгуэр къигъуэтым къызжиӏэурэ, ауэдурэ зэманыр екӏуэкӏыурэ, сытми ди адэшхуэм ейри къыкъуэкӏа. Зэрыхэкӏуэдар Киев де 43 годым, апрелым хэкӏуэдауэ, ауэдэ кӏэлъымпӏэ къыкъуэкӏа. Иджы мо сэ сызылъыхъуэм адэкӏэ сыщӏэмыкӏуэфыр унэцӏэм ошибкэ хэкӏат. Иджы мо письмо диӏэ сыт мо сэ сӏыгъым сыхоплъэ, езыри хоплъэ абыжми, нэгъуей мыхъуу Нагуев жери итт. Уей, Ахьмэд, Нэхущ Ахьмэдым, абы ипхъу Дианэ Алыхьым гъащӏэ кърит. Абы яхузэфӏэкӏар, абы ящӏа лэжьыгъэр псапэу Алыхьым къритыж. Наградэ зэратыжыр псэууэ щытмэ, удостоверением и гъусэу наградэ къратыж. Ауэ дунейм темытыжу щытмэ, удостоверение закъуэра мыбы къуатыжыр. Ар ауэдэу щытти, Минпромторгым я сайтым сихьэщ абыжми селъэӏури, наградитӏыр езгъэщӏыжри, ди адэшхуэм за оборону Киева ейр, ди адэшхуэм и къуэшым за оборону Советского Заполярья, а наградитӏыр езгъэщӏыжщ абыжми айтӏур къысхуахьыжа. Иджы мис мыуэду фэеплъу и портфолио тщӏауэ, и фэеплъу сурэтхэм я гъусэу мис мыуэду зыдохьэ. Тщымыгъупщэн абы ящӏахэр, мис иджысту гъащӏэ дэ диӏэр, абы я фӏыгъэкӏэ дэ дыпсэура, гъащӏэ абыхэм я фӏыгъэкӏэ диӏэуращи, хэкӏуэдауэ лъэпкъым Алыхьым ахърэт нэху кърит. Уэ абы дамыхъумамэ, дэ иджысту дауэду дыпсэунуми дымыщӏэт. Иджысту Щӏэблэм зауэ-банэ дымылъагъуу, дунейм дытетын, зэгурыӏуэныгъэ ди зэхуакум дэлъу дыпсэун Алыхьым жиӏэ. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда рядового Тленкопачева Ластанби Шамисовича приглашается Асият Хатибовна Тленкопачева. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда старшего сержанта Тластанова Миши Матовича приглашается племянник Хасан Хусенович Тластанов, город Баксан. Для вручения удостоверения к медали за оборону Сталинграда красноармейца Гаплачева Адальби Недовича приглашается дочь Леля Адальбиевна Шугушева, село Нижний Черек. Мы зауэ блэкӏар зи унагъуэ имыхьа, мы зауэ блэкӏам и гуауэ зымылъэгъуа унагъуэ зыри къэнауэ къыщӏэкӏынукъым. Абы сэри сахэтщ. Сэ си адэ-си анэм щӏалищ яӏэт, шыпхъуи ямыӏэуи, щӏалищри хъыбар къаӏуэтэжымкӏэ зэгъусэ дыдэу дашауэ щытауэ жаӏэж. Абы хэту даша сэ си адэр щыдашым, сэ мазэ бжыгъэ фӏэкӏа сыхъутэкъым. Зыхэхуа частри жамыӏэу, зыри жамыӏэу даша хъуа нэужькӏэ, ежьащ унагъуэм щӏэсхэр псори. Зы хъыбар гуэр зыхэтхыну пӏэрэ жари, ауэ зыри зыхамыхауэ жаӏэжт. Сэ сыткӏэ сщӏэжынт си адэр? Зыкӏи сщӏэжтэкъым. Декӏуэкӏыурэ ди сабиигъуэри екӏуэкӏащ. Ди сабиигъуэ екӏуэкӏами, дэ абы дегупсысакъым. Зыми я дежи папэ къыдэкӏтэкъым. Папэ тхьэ димыӏэрэ жытӏуи дыщӏэупщӏэну, апхуэдэ гукъеуи диӏэу ари гупсысу тхэлътэкъым. Декӏуэкӏыурэ, декӏуэкӏыурэ, сэ зэ зыхэсхат, щэрэ пщыкӏутху шы дивизэм хэтащ уи адэр, жари. Ар сэ си анэшыпхъум ипхъу гуэрым къызжиӏати, арати, тхылъу ар зытет и лъэпкъыр щӏэспщытыкӏащ, дэнкӏэ щыӏэри къэзгъуэтащ. Сыкъеджэт, къыщыслъыхъуэт абы сэ си адэм и унэцӏэмрэ и цӏэмрэ къыщызгъуэтын си гугъэу. Укӏыгъэу щытымикӏ, герой хъуауэ щытми, зыгуэру щытми, арщхьэкӏэ зы къэмынэ пщӏэншэу кӏуэдырт. Апхуэдэурэ илъэс зыбжанэкӏэ сэ тхылъкӏэ сылъыхъуащ абы. Сщӏэртэкъым сэ си адэр щищрэ пщыкӏухрэ жыхуиӏэ полкым хэту, щэрэ пщыкӏутху шы дивизэ жыхуиӏэм ар полкыу игуэшти абы хэту. Подвиг народа жиӏэмикӏ, Саксони жиӏэми зы канал гуэрхэм абыхэм къыщалъыхъурэ къэдгъуэтащ си адэр концлагерым исауэ, щищрэ пщыкӏух полкым хэтауэ, тридцатый июль жыхуиӏэм плен хъуауэ, двадцать третий сентябрым яукӏауэ, мис апхуэдэу иту къэдгъуэтащ а тхылъыр. Компьютерым кърахащ си бынхэм. Итӏанэ къысӏэрыхьащ Подольск и адресыр, мис мыбы фыкъатхэ жери. Абыи сытхащ, абыи жэуап иӏакъым. Большая Мартиновка жыхуиӏэу а сэ си адэр щызэуа къуажэм теухуауэ абы хъыбарышхуэ иӏэщ. Абы щыщӏалъхьэжа, а сэ си адэр окружением а Большая Мартиновкэм ихуауэ абы щызэтраукӏауэрат. Самолетыр къащхьэщыхьэщ, танкыр куэду къакӏуэщ, я лъэсхэри куэду къакӏуэри, дэ ди дей дэӏэпыкъуэгъухэр нэмыс щӏыкӏэ абдеж щызэхаукӏауэ щытауэращ си адэр зыхэта 316 жыхуиӏэ полкыр. Ар къызэзыгъэщӏар, абы и гъуэгум сэ сытезышар Нэхущ Ахьмэдщ, абы ипхъу цӏыкӏу Дианэ и гъусэу. Мис ар къыщыс хъыбар къыщызигъащӏэм. Езым сыкъилъыхъуащ сэ Ахьмэд, езым сыкъигъуэтащ. Икӏи абы хьэлэмэт лажьэу къыслъыкъуигъэкӏащ наградэ иӏауэ си адэм. А наградэр плӏыщӏрэ щы гъэм къратауэ, яӏэрыхьэжын хуейуэ иджыри къэсыхункӏэ хъума хъуауэ, е ӏыхьлым ӏэрымыхьэжауэ, е езыхэрикӏ псэужым псэужми дунейм къытемыхьауэ а Ахьмэд къытхуикъуихыжащ. Фӏыгъуэр Алыхьым абы къыхуищӏэ. ӏейуэ куэдрэ сехъуэхъуащ, си хъуэхъури Алыхьым лъигъэс. Цӏыхубэм хуэлэжьа цӏыхуу, цӏыхубэм хуэлэжьа цӏыху хьэлэлу, мис апхуэдэу убж хъунущ цӏыху дапщэ игъэгуфӏа, цӏыху дапщэм ямыщӏэ къригъэщӏэжа, зы хъыбар ямыщӏу. Гъэщӏэгъуэнщ ар. Хэку зауэшхуэм щагъэлъэгъуа лӏыхъужьыгъэм папщӏэ ята дамыгъэхэр къыдахыжыныр зи къалэнхэм хиубыдэ къэрал ӏуэхущӏапӏэу хъуам нэхърэ нэхъыфӏу мэлажьэ зы унагъуэм ис цӏыхуитӏыр, Нэхущхэ Ахьмэдрэ Дианэрэ. Ар къалъытэу, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ министрым къыбгъэдэкӏыу фӏыщӏэ тхылъ иратащ зэдэзэпхъум. Дэ тщӏэ ӏуэхум ущымыгуфӏыкӏыу хъуӏым, сыт щхьэ жыпӏэм ӏуэху тыншкъым ар, гугъущ. Ар зы тӏанэ дэ къыдолъытэ ар ӏуэху щӏэн хуейуэ. Иджыри къэси къыдгъэсын хуеяӏым, ауэ зэрыхъум хуэдэу пщӏын хуейуэра. Дэ цӏыхухэм яжыдоӏэ, догъэлъагъуэ, щӏэн хуейр мыращи, зэманыр фымыгъакӏуэу фелэжь. Пщӏэ. Газет сытхэми ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар щӏэтхыжыр ара? Еджэм езым и благъэ теухуауэ дэ тщӏэр ищӏэжын, къехъулӏэн, зыгуэркӏэ дэӏэпыкъун хуей жытӏэу ахэр ттхыура? Ара, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, а ӏуэхур зэрыкӏуатэр арэзыщэ дищӏкъым. Сыт щхьэ жыпӏэм, Нэхъ елэжьын хуей ӏуэхущ ар. Нэхъ куэд елэжьын хуей, нэхъ псынщӏэурэ елэжьын хуей ӏуэхущ. Зэманыр макӏуэ кӏуэтэху нэхъ гугъу хъунущ а ӏуэхур. Куэд ӏей иджыри щыӏэщ, я хъыбар лъэпкъ ямыщӏу кӏуэда ӏэджи. Фэри апхуэдэу фыкъыхузоджэ. Фылъыхъуэ, улъыхъуу щытым къэбгъуэтынущ, улъыхъуу щытым зы гъуэгу гуэр утеувэнущ. Фыщымыс, фыпсэужу щытым фылъыхъуэ, фи гур вгъэзагъэ, псэужу щыӏэхэм я гукъеуэр яхудэфх, я гуфӏэгъуэр къахуэфӏэт. Для вручения удостоверения к медали за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов рядового Балкизова Беляла Капитуевича приглашается внук Артур Хачимович Балкизов, город Баксан. Для вручения удостоверения к медали за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов рядового Тлепшева Исуфа Хажумаровича приглашается сын Аюб Исуфович Тлепшев, город Баксан. Къурей губгъуэр шылъэм ныдогыз, Сэшхуэ ӏэпщэр лӏыгъэм хувохус. Бий шэ фӏыцӏэм къевгъэлыну мы щӏыр, Фи псэри мэгъуу хуэфщӏащ. Фэ евдзащ насыпми гъуэгу кӏэлъылъ, Щӏым тохуэр зэрыдибэрагъ. Ди нэхъыжьхэм щӏэблэр къывдоплъей, Щӏыгъущ зэманми фи шы макъ. Хабзэ мыкъутэнум фрилъытщ, Ар фи лӏыгъэ гъуэгум къыноджыкӏ. Фэ фхъумащи ди лӏэщӏыгъуэм и жьэгу, Ди къэкӏуэнур дыгъэгъуэпщ. Фэ евдзащ насыпми гъуэгу кӏэлъылъ, Щӏым тохуэр зэрыдибэрагъ. Ди нэхъыжьхэм щӏэблэр къывдоплъей, Щӏыгъущ зэманми фи шы макъ. Ди нэхъыжьхэм щӏэблэр.